Umahné Ketut Suarnika, krama Banjar Dinas Kaja, Désa Busungbiu, Kecamatan Busungbiu, puun kebakaran dugas Senin 16 Mei, sawatara jam 1.30 tengai. Ulihan kejadiané ento, umahné ukurané 15 kali 10 méter, jani suba enu puingné dogén. Kasi Humas Polres Buleleng AKP Gede Sumarjaya nyelasang, kebakarané ento ulihan cucuné ané mara umur 9 tiban ngoréng sosis di paon. Sambilanga ngoréng, cucuné saget mabalih TV di kamarné. Engsapina magegoréngan, jeg suba gedé apiné nganti nilep ka kamaré. Apiné mara ngidang matianga sawatara jam 5 sanja. Krama, anggota polsek, gotong royong ajak tim damkar nyiam api apang énggal nyenikang apiné. Ulihan kejadiané ento, Ketut Suarnika rugi nganti 150 juta rupiah. Tim Bali Express ngelaporang.